A'hneiv nyei, a'hneiv haic yie gorngv waac hlo deix oc, mbuo ndeic bungx faix hnangv. Liuz, haiz a'hneiv gau lorqc, haiz a'hneiv gau mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buangh yietc nzunc oc. Dongh maiv zeiz Tin-Hungh ginv daaih mienh nor, mbuo daaih maiv haih duqv buangh. Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh nyei naamh nyouz mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc haiz a'hneiv gau. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Buatc dauh dauh njang nyei, njang mueic nyei, yaac maaih deix lauh mv daaih oc, zaih mbuo laengz zingh mbuo daaih caux jienv. Yaac maaih deix lauh mv daaih, daaih caux jienv, caux jienv cing. Laengz zingh muoz mueic daaih, laengz zingh lai mbuo yietc zungv. Maaih deix daaih mv taux, daaih taux laengz zingh haic, ih hnoi gengh a'hneiv haic duqv buangh. Liuz ih hnoi maaih i nyungc jauv, i nyungc mv baac, i nyungc jauv mv baac gorngv camv nyungc nyei. Gorngv taux hnyouv zingx caux hnyouv maiv zingx. Mv baac hnyouv zingx maiv maaih haaix nyungc oix zuqc bingx oc. Ga'hniev janx nyei, yie mv haih doqc, mv baac mbuo haih doqc nyei oc. Liuz naaiv deix i norm hoc-dauh, laengz zingh i dauh fin-saeng tengx yie zorng cuotv daaih, yie gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic ninh mbuo i dauh tengx yie zorng cuotv daaih bun yie. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Laengz zingh haic. Gorngv taux hnyouv zingx caux mv zingx nyei jauv oc, liuz aav dangh mbuo oix mangc jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor. Liuz, hnyouv zingx, hnyouv zingx nyei hnyouv zoux horpc Ziouv. Yiem Cong-Mengh Waac 11 zaang da'6 yiemc, hnyouv zingx nyei mienh zoux duqv horpc, ziouc njoux duqv ninh. Hnyouv maiv zingx nyei mienh hanc nyei sic hlopv zuqc hlopv jienv ninh. Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei ih hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv. Yie mbuo yaac oix hoqc taux deix Ging-Sou weic Ziouv bun cong-mengh mienh fiev daaih njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie ganh yaac maiv cong-mengh. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv hoqc naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv bun Singx Lingh ganh dorh njaaux yie mbuo, nuqv bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix i diuc jauv, hnyouv zingx caux maiv zingx nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, fungx bun Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv maaih i diuc jauv, hnyouv zingx caux hnyouv maiv zingx. Hnyouv maiv zingx nyei weic haaix diuc? Hnyouv mv zingx, zoux jienv mingh ninh ganh hnangv koux nor hlopv jienv ninh. Hnyouv zingx nyei yaac haih njoux duqv ninh ganh oc. Naaiv yaac zaqc nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou, yiem mv deix Ging-Sou naaiv yiem Tin Deic Douh da'1 zaang 26 yiemc ei, 27 yiemc ei, da'5 zaang da'1 yiemc b. Mv baac wuov deix naaic yie mv fiev njiec, yie fiev njiec yiem naaiv nduov da'5 zaang da'1 b wuov hnangv. Liuz nor mbuo mangc gaax naaiv yiemc sou hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh zeix mienh, zeix baamh mienh wuov zanc, ninh zeix daaih zuangv jienv ninh zeix nyei oc. Ninh zeix ziangx nyei ziouc zeix daaih zuangv jienv ninh, hnangv ninh ganh nor hnyouv zingx nyei nyungc-nyungc. Mv baac weic haaix diuc hnyouv mv zingx? Mbuo aengx mangc yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc, Gorngv Seix Zaangc sou da'7 zaang 29 yiemc oc. Mangc maah! Yie lorz buatc naaiv nyungc, lorz buatc nduqc nyungc Tin-Hungh zeix mienh daaih hnyouv zingx, mv baac ninh mbuo ganh daav cuotv guv guaix nyei za'eix camv haic. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv nor cuotv daaih? Weic zuqc mbuo nyei kuh taaix ngaeqv, Tin-Hungh zeix ziangx daaih bun ninh mbuo i hmuangv yiem jienv huingx gu'nyuoz njien-youh kuh yiem gau. Maaih doz beu jienv ninh mbuo, maiv zuqc maaih lui-houx, maiv zuqc maaih hnyouv oc. Bueix nyei, maiv nqaengc oc. Buang jienv mbueix nyei. Mv baac guv taaih nyaiv muangx Saadaan, Saadaan bieqc taux naang hanh ziec mingh nduov guv taaih nyaiv ziang naaic nyei liuz biouv ziang naaic baamz zuiz cuotv daaih, cingx daaih benx jienv taux ih zanc lingh jienv taux mbuo zeiv-fun zeiv-faqv oc. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei ziangh hoc hnyouv zingx nyei, mv baac nqa'haav benx cuotv daaih hnyouv mv zingx, daav cuotv guv guaix nyei za'eix nyungc-nyungc camv haic weic zuqc naaiv dauh Saadaan ninh daav nyei za'eix nduov zuqc yietc zungv zeiv-fun zeiv-faqv hungx jienv daaih hnangv nor benx aqc haic bun mbuo. Baac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv dorh mbuo, goiv mbuo, bun Yesu daaih dorh mbuo nzuonx daaih oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax, aengx mangc deix mangc gaax hnangv nor. Hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc kuv mienh youx weic haaix diuc? Mbuo mangc gaax Ging-Sou, Cong-Mengh Waac 29 zaang 27 yiemc. Hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc kuv mienh youx. Hnyouv zingx nyei mienh zuqc orqv mienh youx. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo hnyouv zingx nyei mienh, bun mbuo njien-youh nyei mv baac nqa'haav cuotv daaih hnyouv mv zingx aqv. Hnyouv mv zingx nyei mienh youx haic hnyouv zingx nyei mienh, weic zuqc hnyouv zingx nor ninh oix zoux zaqc nyei, zoux ziangx nyei, gan jienv zien leiz mingh, mv maaih waengc nyei jauv. Hnyouv mv zingx nyei naaic ninh waengc nyei jauv ninh gan yangh jauv yangh pien, hnyouv maaih orqv nyei, zoux zaqc fai zoux orqv nyei sic. Hnangv janx nor baaux nzung gorngv nor, maaih orqv nyei sic maaih yiem jienv naaic cingx daaih kuv mienh yaac youx orqv mienh, orqv mienh yaac youx kuv mienh i diuc jauv oc. Baac yie fiev jienv wuov nzaangc yangh nzaangc maeng wuov deix, yiem wuov meih mbuo mangc jienv wuov mingh mangc gaax. Yie oix doqc gorngv diqv dien naaiv oc, mangc gaax hnyouv maiv zingx nyei mienh yangh nyei jauv jangv, jauv jangv mingh taux kouv, siouc kouv nyei dorngx. Yiem haaix siouc kouv nyei dorngx, a'jang ninh mbuo baaux nzung yaac gorngv jienv nyei oc. Orqv mienh nyei jauv mingh zuqc mietc, zuqc siouc kouv nyei dorngx, baac kuv mienh nor yangh horpc nyei jauv. Mbuo mangc gaax Matv^taai Sou dongh waaic naaiv ninh fiev jienv oc, yie fiev jienv gorngv deix naaiv daaih. Matv^taai Sou 7 zaang 13 yiemc B wuov, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. 13 C, jauv yaac kuh yaangh nyei. 13 D, yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Yangh wuov diuh jauv mienh camv haic weic haaix norm dorngx? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv norm ziangh hoc naaiv, yiem baamz zuiz cuotv daaih naaiv nqa'haav cuotv daaih benx hnangv nor, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc yiem baamh gen, maaih hanc nyei, maaih ziex nyungc yiem jienv naaiv, cingx daaih dorh mbuo mingh taux zuqc kouv zuqc mietc nyei dorngx. Hnangv naaiv cingx daaih Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih maaiz mbuo nzuonx daaih, dongh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh zungv biaux ndutv naaiv deix jauv. Mbuo biaux ndutv jauv jangv kuh yaangh naaiv mingh haaix, mingh njiec haaix, mingh zuqc mietc nyei dorngx, mingh zuqc ndortv zuqc kouv nyei dorngx. Hnoi yie fiev jienv lorqc, yie fiev jienv gorngv, baac yie aengx tiuv daaih gorngv, jauv jangv nyei mingh taux wuov ndortv njiec kamx-mbaang, njiec haaix mingh zuqc mietc nyei dorngx. Baac yie zorqv cuotv mingh yie mv hietv naaic oc. Liuz mingh zuqc mietc nyei dorngx, zuqc siouc kouv nyei dorngx yiem haaix? Yiem, aengx maaih yiemc yie oix bun mbuo mangc dangh oc. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'betv i, ninh mbuo nyei buonc se yiem ziec jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic da'nyeic nzunc. Weic mangc daaih, naaiv gengh kouv haic orqc, naaiv gengh haiz aqc haic orqc. Bun mbuo naaiv gengh mv, mbuo mingh taux naaic norm dorngx, yiem naaic za'gengh zuqc siouc kouv siouc naanc. Mv baac mbuo aengx mangc gaax dongh naaiv wuov ga'ndiev kang orqc, mangc gaax hnyouv zingx nyei mienh orqc, hnyouv zingx nyei mienh yangh nyei jauv hepc nyei, hepc nyei jauv mingh tong bieqc taux njang. Mingh haaix? Mingh tong mingh taux haaix bieqc taux njang. Weic zuqc yangh wuov diuh jauv njang, wuov diuh jauv jauv jangv wuov diuh jauv mingh ganh norm dorngx. Mienh oix dauh yaac oix mingh diuh jauv hnangv orqc. Naaiv diuh jauv nyei mienh camv haic oix mingh naaic. Baac mv diuh jauv naaiv hepc haic, hepc haic bun mbuo mingh. Mbuo oix, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mingh nyei jauv hepc haic. Maiv haaix dauh oix mingh, baac mbuo oix zuqc mingh, oix zuqc mingh orqc. Weic mbuo oix bieqc taux njang, oix Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh taux njang-laangc nyei dorngx orqc. Mbuo mangc gaax, yiem Ging-Sou maaih deix yiem jienv wuov ganh norm dorngx yiem mv fiev cuotv mv baac yiem naaiv Matv^taai Sou 14 zaang 8 wuov. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, 14 mbih. Jauv yaac aqc duqv yangh, 14 sic. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc nyei. Mangc gaax, gengh zoqc nyei. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh yiem lungh ndiev naaiv ziex, mbuo duqv mbu'ziex laanv ba'hnyangx nzengc hnyangx wuov yie gorngv nzunc nyei oc, baac ih zanc yie mv jangx aqv liuz. Baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc nyei. Buo biei gouv mbuo maaih yietc gouv dorn hnangv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yangh diuh jauv nyei mienh zoqc haic, hepc haic weic zuqc zien leiz. Weic gan zien leiz mingh. Zien leiz naaic weic haaix nyungc? Zien leiz zoux haaix nyungc yaac zingx, hnyouv zuqc zingx, yangh jauv yaac zuqc yangh ziangx nyei, mv haih yangh pien. Jauv yaac siex, jauv hepc nyei, mbuo gengh zuqc faix fim nyei mingh diuh jauv naaiv. Aqc haic, za'gengh aqc haic. Baac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih yangh diuh jauv. Yangh diuh jauv mienh zoqc baac mingh taux yietv bieqc njang oc. Ih hnoi naaiv wuov Yo^han yaac gorngv nyei oc. Yiem hmuangx cuotv bieqc njang maiv zuqc longc dang oc. Ih zanc mbuo naaiv mbuo mingh taux yiem mingh hepc nyei jauv mingh taux tong, yietv tong bieqc njang mi'aqv. Bieqc njang mingh Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei jauv. Taux wuov norm ziangh hoc mbuo duqv njien-youh, maaih baengh orn nyei yiem wuov diuh jauv. Baac dongh jangv diuh jauv mingh haaix, yietc liuz nyei douz zieqc jienv nyei, maiv haih duqv kuh yiem. Hnangv nor cingx daaih mbuo yangh naaiv i diuh jauv nyei mienh mbuo zuqc zoux hnyouv zingx wuov diuh jauv. Mbuo yangh zingx wuov diuh jauv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv maengc cuotv oc. Mbuo aengx mangc gaax Cong-Mengh Waac 14 zaang da'nyeic yiemc. Hnyouv zingx nyei mienh taaih Ziouv, mv baac zoux hnyouv maiv zingx nyei mienh mangc piex ninh. Weic haaix diuc? Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc zingx nyei, mbuo ndorm hmuangx zuqc muangx ninh nyei waac, gan jienv ninh nyei leiz-latc mingh, cingx daaih mbuo mv mangc piex ninh. Mbuo mangc piex ninh wuov weic haaix diuc? Maaih camv nyei mangc piex ninh, mangc piex ninh yiem maiv gaengh goiv hnyouv nyei mangc piex ninh, weic zuqc ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei njang, ninh mbuo buatc baamh gen nyei njang, baamh gen nyei njang. Dongh wuov jangx wuov mangc wuov maaih yiemc sou nor fiev jienv nyei yiem wuov. Naaiv deix naaic mbuo ganh doqc oc, maaih njang nyei jauv naaic gengh aqc duqv yangh nyei oc. Mbuo naaiv diuh jauv naaiv gengh aqc duqv yangh nyei. Baamh gen wuov diuh jauv njang naaic, hungh hec yangh haic. Hnangv naaiv cingx daaih zoqc nyei mbuo ziux njang nyei mienh mbuo oix zuqc ziux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux taux bun Ziouv nyei njang oix buangv nzengc oc. Mbuo mangc jienv mingh gaax ndaauv deix nyei oc. Tov zuiz, tov guangc zuiz ndaauv deix nyei meih mbuo yaac wuov longc hnyouv zuov jienv mangc jienv mingh. Gorngv yie gorngv daaih maiv horpc nor, meih mbuo ganh tengx zaah, mbuo ganh tengx hnamv oc. Hnyouv zingx dorh ninh yangh jauv zaqc nyei. Weic haaix diuc yangh jauv zaqc nyei? Hnyouv zingx nyei mienh zoux nyei jauv gan zien leiz mingh, cingx daaih Tin-Hungh buatc ninh yangh jauv, dorh ninh yangh jauv zaqc nyei mingh oc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou 11 zaang, Cong-Mengh Waac 11 zaang da'hmz yiemc. Maiv maaih dorngx hemh nyei mienh zoux hnyouv zingx, ziouc dorh ninh yangh zaqc nyei jauv. Mv baac orqv mienh laaix ninh zoux nyei orqv sic bun ninh ndorpc. Weic haaix diuc? Zoux nyei orqv sic, mienh zoux nyei orqv sic nyei, orqv mienh zoux nyei orqv sic nyungc-nyungc daaux nqaang zuqc ninh ganh, haih hlopv jienv ninh, haih bun ninh ndorpc. Hnyouv zingx nyei zaqc nyei wuov dauh dorh ninh mingh yaac haih njoux duqv ninh nyei, haih tengx ninh yangh zaqc nyei jauv mingh kuh yiem, weic zuqc zaqc nyei yaac kuh yangh nyei diuh jauv naaiv sie gau lorqc, mv baac mbuo yie mingh tong nor kuh yangh mi'aqv. Liuz mbuo mangc gaax Cong-Mengh Waac 11 zaang da'cietv yiemc wuov. Orqv mienh daic mingh, ninh maaih lamh hnamv nyei caux jienv zuqc mietc. Mienh waaic mienh hnamv oix duqv nyei yaac baaic waaic, baaic nzengc, baaic nzengc mi'aqv. Yiem gu'nguaaic wuov beiv njiec taux ga'ndiev naaiv buatc nyei fai? Mienh waaic mienh, mienh hnangv haaix nor yaac baac ninh mbuo orqv nyei mienh hnamv nyei jauv zoux nyei nyungc-nyungc, gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx, ninh mbuo dorh jienv mingh daaih zuqc mietc nzengc, mv maaih haih duqv njien-youh, mv haih duqv kuh yiem. Mienh waaic mienh ninh mbuo daaih zoux nyei jauv yietc zungv waaic, yietc zungv waaic, taux sutv taaih baaic waaic nzengc, ninh mbuo yaac mv duqv yietc nyungc. Hnangv naaiv cingx daaih kuv mienh, maiv dorngx nqemh nyei mienh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh maaiz mbuo nzuonx, maaiz jaaix haic nyei, maaiz nzuonx daaih mbuo gengh yangh horpc nyei jauv, mbuo gengh oix gan longx yangh longx nyei jauv mingh, ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Hnyouv zingx nyei zuangx mienh oix zuqc njien-youh heuc mbui. Singx Nzung 32 zaang 11 yiemc. Meih mbuo kuv mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv njien-youh orn-lorqc. Meih mbuo hnyouv zingx nyei mienh aah, zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc mbui. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo duqv taux naaiv daaih heuc mbui nyei ceng Tin-Hungh, yietc zungv a'hneiv gau, a'hneiv gau, gengh a'hneiv haic. Njien-youh a'hneiv nyei baaux nzung heuc ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaiz mbuo nzuonx daaih jaaix nyei cingx daaih mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc nitv jienv ninh, kaux ninh, nitv fatv ninh, a'hneiv nyei buoqc zaangc ninh, benx zuqc ninh dorh mbuo, tengx jienv mbuo yangh horpc ninh nyei jauv oc. Njien-youh nyei, a'hneiv nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Mienh hngongx bungx waac-maux hnangv biaav mborqv ganh nyei diqc daanx. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Weic haaix diuc? Baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 14 zaang da'faam yiemc, mienh hngongx mienh bungx nyei waac-maux se hnangv biaav mborqv ganh nyei diqc daanx, mv baac cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv nyei waac beu jienv ganh. Weic haaix diuc? Mienh hngongx mienh naaic maiv zeiz hngongx, guai haic nyei mienh, baac weic aapv eix nduov jienv ninh, aapv eix zoux bun ninh, zoux bun ninh zoux nyei jauv naaic bun ninh gorngv waac waaic fai zoux sic waaic fai zoux nyungc-nyungc. Ninh zoux nyei jauv waaic nyei jauv hnangv haaix nor, zuqc mienh zunh jienv mingh, mienh zunh jienv mingh, yietv zunh buangv, dieh hnoi ninh haiz aqv. Dieh hnoi ninh haiz, haiz taux gorngv, O, yie haiz mienh gorngv, meih gorngv nyungc-nyungc hnangv nor, ninh mbuo gorngv naaic meih waaic gau hnangv nor. Biaav daaux nqaang mborqv ninh diqc daanx aqv, dongh naaic aqv. Weic zuqc ninh zoux nyei jauv maiv zeiz longx, waaic nyei jauv mingh zunh jienv bun mienh zunh jienv mingh. Mingh dieh hnoi mienh zunh taux ninh norm ninh duqv haiz aqv. Hnangv naaic, kuv mienh, cong-mengh nyei mienh, nzuih gorngv nyei waac beu jienv ganh weic haaix diuc? Ninh yangh nyei jauv zingx nyei, ninh gan zien leiz mingh. Ninh gorngv waac maaih suonc hnyouv, maaih suonc zingh suonc eix. Gorngv waac yaac maiv ziqc zuiz mienh. Ninh yaac maiv hemx mienh, maiv nzorng mienh, maiv qiex jiez mienh. Mienh buatc ninh zoux nyei sic za'gengh zingx haic, cingx daaih beu jienv ninh ganh. Mienh haaix dauh gorngv ninh, ninh naaic kuv mienh, haaix dauh gorngv ninh kuv mienh aqv. Ninh cingx daaih benx yietc dauh kuv mienh, benx cong-mengh nyei mienh. Cong-Mengh Waac 14 zaang da'ziepc yiemc. Ganh hiuv duqv ganh nyei hnyouv kouv. Hnyouv njien-youh yaac maiv maaih haaix dauh caux njien-youh. Gorngv taux naaiv oc, yie ganh zinh ndaangc, yie ganh, yie mv gaengh sienx nyei ziangh hoc yie maaih kouv, gengh kouv haic, yaac maaih youh nzauh camv. Mbuo haiz njien-youh gau nyei ziangh hoc, mbuo haiz a'hneiv gau nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh caux mbuo njien-youh, mbuo ganh hnangv oc. Gorngv bun mienh muangx, mienh yaac mv oix muangx oc. Naaiv ninh gorngv daaih zien waac yaac zeiz, jaav yaac zeiz, waac-beiv yaac zeiz. Beiv taux mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo maaih youh nzauh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo kaux taux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo zorqv cuotv mbuo nyei youh nzauh, bun mbuo maaih baengh orn njien-youh, zien haic naaiv deix waac. Mbuo yietv kouv buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh tengx mbuo hingh jiex nzengc, bun mbuo njien-youh a'hneiv. Haaix zanc mbuo oix baaux nzung, baaux nzung mbuo mbuox taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo yaac caux jienv mbuo njien-youh a'hneiv gauh gengh a'hneiv haic. Mangc gaax, dauh dauh mienh maaih mv deix jauv nyei, buangh zuqc mv deix sic nyei, baac mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx nzengc mbuo, oix dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Mbuo aengx mangc jienv mingh gaax, oix zuqc longc maiv baengh fim nyei zinh nyaanh ziux gorx-youz. Meih mbuo tengx yie hnamv mangc gaax. Meih mbuo tengx yie faan deix bun yie mangc gaax. Naaiv gengh aqc haic, mv joux naaiv, naaiv aqc haic, aqc haic bun yie. Yie lorz buatc yiem mbuo baamh gen nyei jauv, mbuo baamh gen nyei leiz, baamh gen nyei eix leiz yietc zungv. Yangh gen nyei jauv yaac maaih cuotv daaih. Ging-Sou yie fiev jienv naaiv, mborqv jienv naaiv nyei, mv baac yie mv gorngv aqv, yie mv doqc aqv. Yie gorngv deix hnangv, ndaauv deix nyei yie gorngv deix bun mbuo muangx hnangv. Liuz mbuo tengx yie porv mangc gaax hnangv haaix nor. Yesu gorngv, Lugaa 16 zaang da'juov yiemc, Yesu gorngv, Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, oix zuqc longc baamh gen maiv baengh fim nyei zinh nyaanh ziux gorx-youz. Taux zinh nyaanh nzengc mi'aqv, meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh zipv meih mbuo, zipv mingh yiem yietc liuz nyei biauv. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Naaiv gengh haiz aqc haic, aqc haic bun. Weic zuqc Yesu mbuox taux ninh gorngv meih mbuo oix zuqc longc baamh gen maiv baengh fim nyei zinh nyaanh ziux gorx-youz. Weic haaix diuc? Mbuo baamh mienh naaiv maaih nzengc deix jauv, maaih nzengc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen maaih nzengc yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv Yesu cingx daaih gorngv heuc zorqv meih baamh gen maiv baengh fim nyei nyaanh longc nzengc ziux gorx-youz. Weic haaix diuc? Mbuo hnyouv nyei, yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei nyungc-nyungc orqv nyei, maaih nzengc yiem baamh gen naaiv orqv nyei yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv nzengc. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei orqv nyei sic cuotv, zorqv mbuo nyei maiv cing-nzengc nyei, hnyouv maiv zingx nyei, hnyouv waaic nyei jauv yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuo baamh gen maiv baengh fim nyei zinh nyaanh. Dongh naaiv aqv, mbuo nyei hnyouv maaih nyei yietc zungv waaic nyei sic, waaic nyei yietc zungv mbuo zuqc zorqv taux cuotv nzengc mingh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zuqc zorqv taux cuotv nzengc mingh. Mbuo zuqc gan jienv muangx jienv Tin-Hungh nyei leiz mingh, ziux goux Tin-Hungh nyei leiz mbuoqc longx, gan longx mingh. Cingx daaih ninh gorngv, meih longc nzengc zinh nyaanh nor, taux wuov norm hnoi Tin-Hungh oix zipv meih mingh yiem yietc liuz nyei biauv. Weic haaix diuc? Mbuo nyei hnyouv waaic nyei hnyouv, mv benx nyei hnyouv, nzorng mienh nyei hnyouv, nouz mienh nyei hnyouv, hnyouv nduotv, hnyouv mv zingx nyei hnyouv zorqv nzengc cuotv mingh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei doz zuangx jienv mbuo nyei hnyouv. Dangh mbuo buatc wuov yiemc oc, zorqv Tin-Hungh nyei leiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih taux cuotv taaih wuov norm ziangh hoc, taux mbuo nyei qiex nzengc, Tin-Hungh zipv mbuo mingh yiem yietc liuz nyei biauv, liuz nyei dorngx. Mbuo mv zuqc siouc kouv, mv zuqc yangh wuov diuh jauv mingh, zuqc mingh taux siouc kouv nyei dorngx. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv taux mbuox mbuo zorqv yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv nyei wuov deix zinh nyaanh zoux daaih longc nzengc. Mbuo zuqc gorngv suonc, hnyouv zingx, hnyouv suonc, mbuoqc, doz-leiz, yaac zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv, dorh gorx-youz, ziux gorx-youz, ziux kaeqv, laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, benx mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv hnangv naaiv cingx daaih haih mingh duqv taux dorngx. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo mv haih mingh taux dorngx. Gorx-youz aac, mbuo zuqc longc nzengc mbuo maiv baengh fim nyei zinh nyaanh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc longc nzengc, zorqv cuotv nzengc, maiv dungx yiem, maiv bun yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc zungv orqv nyei yietc zungv zorqv nzengc cuotv mingh. Liuz mangc ga'ndiev yiemc ninh gorngv, Cong-Mengh Waac 12 zaang da'cietv yiemc, orqv mienh zuqc mietc ziouc baac mi'aqv, mv baac kuv mienh nyei zeiv-fun yiem duqv wuonv. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv naaiv? Orqv mienh nyei yietc zungv ninh zoux nyei sic zuqc ndortv nzengc, zuqc baaic nzengc. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh zoux kuv mienh, yangh kuv jauv nyei mienh, Tin-Hungh oix goux wuonv nyei, ninh zeiv-fun se yiem longx nyei, goux wuonv nyei. Yiem mbuo, mv baac mbuo ganh mangc nzangc-mbuov njiec daaih naaiv, nzangc-mbuov deix naaiv ga'ndiev naaiv yietc zungv janx nyei, mbuo ganh mangc oc. Liuz mbuo haih mangc jienv mingh mangc gaax oc. Orqv mienh maiv mengh baeqc baengh fim, baengh fim nyei jauv. Cong-Mengh Waac 28 zaang da'hmz yiemc. Orqv mienh maiv mengh baeqc baengh fim nyei jauv, mv baac taaih Ziouv wuov deix mengh baeqc nzengc. Weic haaix diuc hnangv naaiv gorngv? Orqv mienh ninh yaac mengh baeqc nyei, mv baac ninh maiv kaux Ziouv, ninh yangh zuqc wuov orqv nyei sic mingh bung. Ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh mv haih, mv oix yangh. Ninh yangh naaic baengh fim nyei jauv aqc haih mungv mingh yangh. Hnangv naaic ninh cingx daaih mv oix yangh baengh fim nyei jauv. Ninh mbuo cingx daaih gorngv orqv mienh maiv mengh baeqc. Ninh mbuo mengh baeqc, ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo mv oix yangh. Baac taaih Ziouv nyei wuov deix mengh baeqc nzengc weic haaix nyungc? Ziouv nyei naamh nyouz mengh baeqc nzengc, hiuv taux nzengc Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv, Tin-Hungh oix njaaux mbuo nyei jauv, Tin-Hungh nyei leiz-latc bun mbuo hiuv duqv nzengc, bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo hiuv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix cingx daaih oix zuqc ziux njang, ziux jienv njang mingh, dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc longx nyei oc. Baac mbuo aengx mangc ga'ndiev yiemc. Cong-Mengh Waac 20 zaang da'luoqc yiemc. Mienh camv nyei zunh gorngv ganh ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh za'gengh haih lorz buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Mangc gaax. Yie bun mbuo mangc yiemc sou yiem naaiv, Gorngv Seix Zaangc Sou yiem jienv oc. Mbuo mangc muangx mangc gaax. Gorngv Seix Zaangc da'cietv zaang 28 yiemc. Yie nyei hnyouv lorz liuz aengx lorz, yaac lorz maiv buatc. Yiem 1000 dauh mienh mbu'ndongx, yie lorz buatc yietc dauh hnyouv zingx nyei m'jangc dorn. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic haaix diuc? Mv baac yiem naaiv deix yietc zungv mbu'ndongx lorz maiv duqv yietc dauh hnyouv zingx nyei m'sieqv dorn. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Naaiv mv zeiz gorngv mbuo oc, gorngv taux zinh ndaangc cuotv daaih nyei, yiem gux-taaix ngaeqv baamz zuiz nyei cuotv daaih nyei. Liuz ih zanc mbuo maaih, mbuo goiv nzengc hnyouv aqv, goiv hnyouv daaih Tin-Hungh aqv. Weic haaix diuc 1000 dauh mienh naaic lorz duqv yietc dauh m'jangc dorn hnyouv zingx hnangv? Yietc zungv naaic mv M'sieqv dorn yietc dauh yaac lorz mv duqv weic haaix diuc? Weic Saadaan gunv jienv, Saadaan beu jienv, buang jienv bun ninh mbuo, mv bun ninh mbuo buatc zien leiz, mv bun ninh mbuo buatc yangh zien jauv, yangh njang jauv. Hnangv naaiv cingx daaih bun mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo lorz buatc ninh nyei mienh, lorz buatc ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Cingx daaih mbuo zuqc goiv hnyouv ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo maiv haih mingh mv taux dorngx. Yiem mbuo Guv Taaih Ngaeqv baamz zuiz daaih benx daaih nqa'haav naaic, cong-mengh fin-saeng lorz buatc hnangv nor bun mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx daaih, tengx mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz Tin-Hungh, tengx mbuo yietc zungv haih yangh zien leiz oc. Mienh maiv maaih wuonh zaang se maiv benx. Cong-Mengh Waac 19 zaang da'2 yiemc. Mienh maiv maaih wuonh zaang se maiv benx. Hnyouv beqv nyei mienh yaac haih zoux dorngc sic. Zeiz nyei oc. Wuonh zaang ninh mbuo maaih nyei. Mouz dauh mienh maaih wuonh zaang camv deix zoqc deix maaih nyei, maaih camv nyei. Liuz baac weic haaix diuc? Hnyouv beqv, hnyouv beqv. Hnyouv beqv nyei mienh mingh zoux dorngc sic, zoux cuotv sic siepv nyei hnyouv beqv nyei mienh. Mbuo mangc dongh mbuo ganh buatc nyei oc, haaix zanc yaac mbuo yietv buatc maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc mienh hnangv nor nyei. Ninh mbuo guai gau mv baac ninh mbuo nyei ga'qiex beqv weic zuqc ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv ninh mbuo nor, ninh mbuo hnyouv beqv nyei. Hnyouv beqv nyei dangh hnangv zoux cuotv sic daaih. Ninh mbuo haih zoux waaic, zoux naaiv zoux wuov, haih zoux cuotv sic oc. Maiv haih gorngv nzengc, maiv haih gorngv nqaengc camv, gorngv mbuo naaiv mbuo ganh hiuv duqv bieqc hnyouv oc. Singx Nzung 111 da'1, oix zuqc ceng Ziouv. Yie oix yiem hnyouv zingx nyei mienh gapv zunv nyei mbu'ndongx oix longc nzengc hnyouv dor-ziec Ziouv. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo gengh yangh naaiv hnangv nor, mbuo yaac maaih, oix zuqc maaih suonc hnyouv nyei, mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, gapv zunv nyei ziangh hoc, mbuo mouz dauh yietc hnoi mbuo jangx ziex nzunc Tin-Hungh, mbuo kaux ziex nzunc. Yietc hnoi mbuo daux gaux ziex nzunc, mbuo daux gaux mv daux gaux miuv nyei ganh nor, yietc hnoi heuc ziex nzunc nyei. Mv baac taux singx dinc mbuo ganh lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh, dongh beu jienv mbuo jiex daaih yietc hnoi leiz-baaix fai jiex daaih mbu'ziex hnoi, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo daaih duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, gengh a'hneiv haic. Liuz dor-ziec haic Tin-Hungh mbuo hnyouv zingx nyei mienh, hnyouv zingx dongh nduqc guanh hnangv oc, faix zoqc nyei, dongh naaiv guanh aqv. Hnoi-hnoi zuqc norm-norm leiz-baaix mbuo duqv daaih buangh doic laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv youx haic buov longh buov dangv nyei mienh. Weic haaix diuc hnangv nor? Buov longh buov dangv. Cong-Mengh Waac da'3 zaang 32 yiemc. Ziouv youx haic buov longh buov dangv nyei mienh, mv baac ninh caux hnyouv zingx nyei mienh zuoqc haic. Weic haaix diuc? Mienh naaic maaih deix maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei nqorngv-famv maiv zoux gong benx fai hnangv nor oc. Mbuo maaih nyei naaiv yiem baamh mienh naaiv maaih camv nyei. Ninh heuc buov longh buov dangv gorngv waac hnangv jangx mv nzang mv nziepv, gorngv waac mv hnamv zinh hoc, oix gorngv hnyouv gorngv hnyouv, oix hemx haaix dauh hemx, oix gorngv haaix dauh gorngv hnangv buov mbing mienh nor. Oix zioux mienh yaac zioux, oix zoux hnyouv yaac zoux hnangv nor. Ziouv youx, Ziouv youx haic, weic zuqc ninh mbuo bun wuov aapv eix gunv jienv ninh mbuo. Hnangv nor cingx daaih Ziouv youx haic deix aapv eix nduov jienv ninh mbuo zoux nyei jauv. Ziouv maiv oix aqv. Mv baac Ziouv zuoqc, Ziouv a'hneiv haic dongh hnyouv zingx nyei mienh oc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'2 zaang 14 yiemc. Oix zuqc mbuox zuangx mienh jangx jienv naaiv deix sic, yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hatc ninh mbuo, maiv dungx nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Nzaeng nyinh nyouz se maiv lamh longc, kungx zoux waaic muangx nyei mienh hnangv. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv maaih hnangv deix aqv. Mbuo zuqc gan longx, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mv maaih deix nzaeng ninh nzaeng youz. Haaix dauh gorngv waac mv horpc, mbuo yaac tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, tov Tin-Hungh mietc ninh nyei zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. Mbuo mv haih caux ninh nzaeng aengx daux ninh nyei waac bun ninh. Mbuo mv haih daux, mv haih douc deix bun ninh daaux nqaang, bun ninh mv bieqc hnyouv. Mbuo ninh zoux haaix nyungc zioux mbuo yaac longx, hemx mbuo yaac longx. Mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, tov Tin-Hungh caux ninh dongh yiem. Hnangv naaiv nor cingx daaih haih bun ninh haih mbuoqc, ninh haih goiv hnyouv nzuonx. Mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh naaiv mbuo mv maaih deix sic. Maaih ziangh hoc maaih deix baav fai-fiuv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex nzengc oc. Mbuo mv haih maaih mv deix. Maaih mv deix nor mbuo yaac maiv haih gorngv horpc fim dongh weic aqv. Mbuo laanh caux laanh maiv horpc aqv. Mbuo zuqc laanh caux laanh horpc fim dongh weic nyei gapv jienv hnyouv ceng Tin-Hungh oc. Mv lauh mbu'ziex oc, meih mbuo oix zuqc guangc nzengc laih hlopv hiuang orqv sic. Yaagorpc Sou da'1 zaang 21 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Mangc gaax, dongh naaiv aqv, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, yietc zungv hiuang orqv, yietc zungv Saadaan nduov mbuo zoux bun mbuo nyei yietc zungv mbuo maiv haih mingh nitv fatv. Mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc nzengc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zorqv doz zuangx jienv mbuo nyei hnyouv, dongh haih njoux mbuo nyungc doz, tengx mbuo haih biaux nduov dongh deix hiuang orqv. Se gorngv mbuo mv kaux ninh, mbuo maiv lorz ninh nor, mbuo hnangv haaix biaux duqv ndutv? Mbuo biaux mv ndutv deix hiuang orqv, biaux mv ndutv deix laih hlopv, biaux mv ndutv deix orqv nyei sic, maiv haih biaux mv ndutv. Mbuo zuqc suonc hnyouv muangx longx Tin-Hungh zuangx jienv mbuo nyei hnyouv nyei doz. Mbuo norm-norm leiz-baaix duqv haiz orqc, camv deix zoqc deix duqv haiz lunx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc tengx mbuo naaiv guanh zoqc nyei mienh haih zieqv duqv naaiv deix sic, zieqv duqv bun mbuo haih mengh baeqc nyei, haih wuov jangx jienv Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei ganh mienh oc. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mangc gaax Lomaa 12 zaang da'1 yiemc. Gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Baulo fiev fienx bun taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang, ninh oix, Lomaa Zingh nyei jiu-baang oix hnangv nor. Ih zanc yie mbuox taux mbuo fih hnangv nyei, mbuox taux mbuo, mbuo ganh oix zuqc zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei orv sin, lingh wuonh fungx bun Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, zien-zien nyei nitv fatv Tin-Hungh hnangv nor. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic, mbuo hnangv nor haih nitv fatv Tin-Hungh? Mbuo mv haih nitv. Mbuo yangh bien jauv mbuo mv haih nitv aqv. Cingx daaih mbuo zuqc zorqv mbuo ganh, yie ganh nor yie gengh ziqc zuiz haaix zanc yaac tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, nyiemc ganh nyei zuiz, fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Maiv horpc zuqc zoux mv baac mbuo oix zuqc zoux, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun ninh, bun ninh ziux goux mbuo, dorh mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo dauh dauh haih nzang haih fingv faaux daaih zoux ninh nyei gong, ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh oc. Maiv gunv zoux fai gorngv haaix nyungc, haiz gorngv oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Ko^lo^si 3 zaang 17 yiemc. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Oix zuqc, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, ginv dauh mbuo haih zoux hnangv nor nyei. Mbuo haih zoux hnangv nor weic zuqc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo yaac kaux Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gorngv waac yaac maiv haih dorngc mienh fai mbuo caux dongh maiv gaengh buatc jiex Ziouv nyei mienh, maiv gaengh haiz jiex ninh nyei leiz nyei mienh, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo yaac zuqc ziux njang cuotv bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo hiuv, bun ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx jienv mbuo gorngv waac bun ninh mbuo haih mengh baeqc. Mbuo yaac zanc-zanc oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc mbuo zuqc, haaix zanc jangx zuqc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo baamh mienh, bun mbuo dauh dauh naaiv maiv haih buangh sic nyei, baac mbuo zuqc kaux wuonv ninh. Gorngv mbuo mv kaux wuonv nor, mbuo haih buangh zuqc aqv. Hnangv naaiv mbuo se daaih zanc-zanc oix zuqc laengz zingh, oix zuqc tov ninh tengx jienv mbuo, tengx jienv mbuo yangh horpc ninh nyei jauv. Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic. 2 Ti^mo^tai 2 zaang 19 yiemc. Mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic, yaac maaih yienx nqapv jienv gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Ninh mbuox jienv mbuo oc, Ziouv liepc daaih nyei gorn-ndoqv wuonv haic bun mbuo lorz buatc norm gorn-ndoqv gan jienv mingh, gan jienv mingh, za'gengh a'hneiv haic. Liepc norm gorn-ndoqv bun mbuo, tengx mbuo dauh dauh sienx kaux ninh haih duqv maaih maengc ziangh. Ninh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mouz dauh ninh nqaapv jienv yienx mbuo nyei biorngh. Ninh hiuv duqv haaix dauh naaiv sienx kaux ninh, haaix dauh nyiemc Ziouv Yesu nyei mbuox, wuov dauh yaac oix zuqc guangc nzengc waaic sic, weic zuqc ninh hnangv naaiv mbuox mbuo. Mbuo nyiemc ninh nyei mbuox, mbuo guangc nzengc aqv. Mbuo oix zuqc maiv dunh yunh mbuo dauh dauh. Baamh mienh maiv haaix dauh dunh yunh mbuo daaih hoqc jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh, maanc-maanc mbuo ziouc haih dunh yunh, haih lorz buatc, haih lorz buatc Ziouv, haih ganh horpc nyei jauv oc. Tin-Hungh laengz nyei waac dorngx aqv oc. Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. 2 Bide 3 zaang 13 yiemc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau. Yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Mbuo dauh dauh sienx kaux ninh, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo oix zuov jienv taux siang-lungh siang-ndau daaih. Taux siang-lungh siang-ndau daaih nyei ziouc mbuo duqv buatc nzengc. Mbuo zuqc hnangv naaiv, mbuo se zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor, mbuo mv noic duqv buatc oc. Mbuo mangc gaax Laauc Yaangh Sou naaiv ninh 21 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc. Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. 4, ninh oix sortv ninh mbuo Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Zatv dorngc hnangv, zatv zuqc dorngc, zatv faaux njiec. Maiv maaih haaix dauh zuqc daic weic zuqc lorz loz nyei jiex nzengc mi'aqv. Liuz daic nyei jauv taux norm hnoi siang-lungh siang-ndau taux daaih maiv maaih haaix nyungc, siang nzengc nyungc-nyungc horpc nyei jauv, dongh ninh zipv nyei mienh maaih yienx nqapv jienv biorngh nyei mienh taux wuov nzengc. Mbuo zuqc mv duqv bun piatv, bun mingh taux wuov nzengc. Taux wuov duqv yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ceng Tin-Hungh. Ninh oix tengx dauh dauh sortv nzengc wuom-mueic, yaac mv maaih daic, yaac mv maaih nzauh, yaac mv maaih mun haaix ndau. Yietc zungv njien-youh nyei yiem wuov, gengh a'hneiv haic orqc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv nyei orqc. Liuz setv mueiz aqv, setv mueiz nzengc aqv orqc. Da'yietv nyungc, hnyouv zingx zoux duqv horpc ziouc njoux ninh ganh. Da'nyeic, hnyouv zingx, hnyouv maiv zingx zuqc mienh youx, zuqc kuv mienh youx. Da'nyeic, da'faam, hnyouv zingx dorh ninh yaangh zaqc nyei jauv. Da'feix, hnyouv zingx nyei zuangx mienh njien, mienh fungx waac-maux hnangv biaav mborqv ganh nyei diqc daanz. Da'luoqc, longc maiv baengh fim nyei zinh nyaanh ziux gorx-youz. Da'cietv, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziex nyei ga'naaiv. Da'betv, zoux fai gorngv haaix nyungc oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Da'juov, Tin-Hungh liepc nyei gorn-ndoqv se longx haic, wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Da'ziepc, Tin-Hungh laengz waac mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau daaih. Zuov taux norm ziangh hoc mbuo duqv buatc nor, mouz dauh mienh duqv buatc. Maaih deix mingh ndaangc, maaih deix duqv buatc mi'aqv. Mbuo mv deix mbuo corc zuov jienv nyei, mv gaengh duqv buatc mbuo corc zuov jienv nyei. Tov Ziouv ceix fuqv caux, ceix en caux fuqv bun nzoih yietc zungv Tin-Hungh Ziouv nyei naamh nyouz. Laengz zingh camv oc. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en, tengx jienv ih hnoi bun yie mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou, Singx Lingh tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv zingx nyei jauv, haih duqv maiv zingx nyei jauv, yangh horpc Ziouv nyei jauv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv mingh, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fungx yie mbuo nyei maengc, fungx yie mbuo nyei hnyouv, fungx yie mbuo nyei sin, fungx yie mbuo nyei wuonh, bun Ziouv ziux goux, bun Ziouv ganh longc. Tov Ziouv caux dauh dauh dongh yiem, ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux dauh dauh, tipv sienx fim henv faaux daaih, bun nyiemz faaux daaih, bun fingv faaux daaih yietc zungv. Dor-ziec haic Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh camv.